Maupay nga takna, sinerangan Visayas ng syudad ng Tacloban. Live kita na nakikitaan ng Facebook pages sa narangkada balita ng PRTV Tacloban. Kaupunan bugos nga puwersa ng PRTV News Team, ako, Hijay Barion, nga naton ipapadangat ang mga presko nga magpasok nga notisya nga nahikayhan bugos nga puwersa ng PRTV News Team. Yan ang takna nga haaton mga laray uluhan. Potensyal nga super typhoon, posible sumulod ha Philippine Area of Responsibility sunod nga semana. Ini insumalaha pag-asa. Presyohan lana, posible umabot ta 200 pesos kada litro sunod nga semana. Pag-amyandahan Oil Deregulation Law, gindoduso. Paglimitar ha VAT in fuel products, ginpanawagan ng tingog party list. 100% nga online classes, ig-iimplementarhan Commission on Higher Education, ipiktuan fuel ngan power crisis, pero ahensya may pagklaro. EVMC, titikangan na ang transplant operations, hay katulang hugnan tuig 2026. Leyte Police Provincial Office, nakiusa haging dumara nga ceremonial signing ng Declaration of Stable Internal Peace and Security at Tabango, Leyte. Nganiya na haton mga katukiban. Haton siya notisya lokal. Nagpapabilin aada pahagawa sa Philippine Area of Responsibility kung para ang ginbabantayan nga bagyo o tropical depression na may na potensyal nga mabugos kung super typhoon category. Adito report ni Sylvia Abadingo. Nagpapabilin nga ada pahagawasan Philippine Area of Responsibility kunpar ang ginbabantayan nga bagyo o tropical depression nga may da potensyal nga mabugos como super typhoon category. Sumala pag-asa, posible sumulod din niya para Miyerkules o Huwebes sunod nga semana ngan pagtatawago naman ini nga bagyo Kaloy. Pero sa ngayon po, mataas pa po ang uncertainty dito sa track na itong bagyo pong ito. Posible din po ito mag-reach ng typhoon category kaya hindi rin natin inaalis ang posibilidad ng intensification into a super typhoon category. So ugaliin po natin tumutok sa updates ng pag-asa, lalong-lalo na po dito sa ating binabantayan na bagyo. Hapaglaruhan pag-asa, halo yung masulod din niya parang ang samtang nagdidikahira ni ini nasod. In magpapabilin pa naman nga mubuan tsansa nga maglandfall ini anuman nga partihan nasod. Para naman sa ating forecast track, posible itong pumasok ng ating PAR next week at hindi mababa naman po yung tsansa ng landfall scenario para dito sa bagyong ito. At sa kanyang direksyon, posible itong kumilos pahilaga kaya hindi rin po talaga natin nakikita ang landfall scenario. Aday naman ang pagbabantayan pag-asa magiging gios ini. Dara nga posible maging halapan ng epektuhan siya sa ayay ni ngan magpapaura na pera nga partihan nasod sunod nga semana. Sylvia Abadingo, Arangkada Balita. Presyo naman hanlana, posible umabot ha 200 pesos kada litro sunod nga semana. Pag-amyenda naman han Oil Deregulation Law, ginduduso aditong report. Ginbuyagyag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin nga dako ang posibilidad nga maiihaan pa nga humabubuan presyon lana nasud bisan pa kun human na iton kasamo ka Middle East. Ginmalatuma ti Garin nga nala umangudla iton nasud nga ginaangkat hini nga krudo sang nitdako ang epekto hini. Hayba-iba nga nasyon labi na ang pagkiwahan presyo. Sang nitdako iton posibilidad nga magdurot inihin mas pagataas pahan presyon diesel ha mga masunod pa nga semana nga maabot 200 pesos sa kada litro. Probably the most crucial legislation is the amendment of the oil deregulation law. It has several topics there, but maybe the regulation works when there's no war, when it's a normal times. But when there's a war and the spike is so high, it's unpredictable. This is not that the price is determined by supply. There's the natural and artificial causes here na tumataas lang talaga siya. And when this happens,
as pointed at by Congressman Tino, we're so vulnerable because it gets reflected right away, and then on the other hand, DOE cannot stop this. Igindoon pa han opisyal nga bisan pa man kung humunong na itong gera, hindi ra laghapon dayon nga may babalik ka normal ang supply mahitungod han danyo sa mga oil facility, ilabi na ang liquefied natural gas infrastructure, darahini ginlalauman nga may papabilin pa ang hitaas nga presyon crudo. We can monitor, we can watch it, we can reprimand, but we don't have the powers to control it before it happens, Mr. Chair. So a certain degree of regulation when it is needed, I think it is necessary. And that's one for the oil deregulation. Many others, the unbundling, the powers of the DOE. I'm not sure if excise tax is my topic, but that would be the topic of. But that's about 20% of the cost of the pump price. Pero maupay naman nga sumat mahitungod nga amyandahan na hiton DOE ngan Kongreso an oil deregulation law agud mas siguro nga makontrol ang presyon lan habot nga han krisis. Ini manggud daw iton pinaka-epektibo nga pamaagi nga mahihimuhan Kongreso ngan DOE kaprotehiran ang nasod tika nga tigdaay nga paghinitaas han presyon lana labi na ha panahonan krisis. Upod ha mapagisgutan kung paborba ang ahensya ha inventory disclosure anti-profiteering triggers o ang temporaryo nga suspensyon han excise tax ngan VAT adjustment para han produktuhan diesel. J. Barion, Arangkada, Balita. Nga nakasumpay nga sumat, sunod nga semana nakatalaning patuman ang suspension ng excise tax kundin sa nga da 10 pesos ang posible matapyas sa kada presyo itong crudo, gasolina ngan kerosene. Pamatian naton ang report ni Don Leandro Chu. Sunod nga semana nakatalaan igpatuman ang suspensyon ng excise tax kundiin sa nga na 10 pesos ang posible matapyas sa kada presyo itong crudo kada litro, gasolina ngan kerosene. Dako ini nga pagkauhroy luag labi na hadlaw-adlaw nga nabiyahe. Pero sumalaga tingog party list Representative Judas Sidre diri ini sadang. Sumalaga na Sidre kinahanglanon daw magkaadahin cap o limitaran ang value added tax o VAT. Ngayon na aada ha 12% kada kantidad nga gipapalit o mga serbisyo ito na idudugang. Samtang daw ang nagtitigataas iton presyo in fuel products, nagtitika na kudulot iton VAT. Sugad pananglitan kada 100 pesos nga gasolina, 12 pesos iton VAT hini. Salit daw kinanglanon dayon nagimposar ang VAT cap ha kada litro ng gasolina nga klaro ngan rasonable nga diri maduduruhan itong mga konsumidor. Practical daw ini, labi na yan ang itaas hinduro itong presyon crudo tungod ang gera sa Middle East. Hapag ginamayada ng mga oil tanker nga nabiyahe para Pilipinas, muman-abrihan ang Strait of Hormuz ha Iran pero sumula Department of Energy. Di rin daw ini garantiya, hindayo nga paghamubo itong presyon lana tungod ang dako na nga naging danyo sini nga gera sa mga oil companies. Don Leandro Chu, Arangkada, Balita. Samtang 100% online classes implementarhan shed, epekto lang hapon ito hin fuel ng power crisis. Pero ayon siya may pagklaro. Ano ito detalye? Kining report. Di rin na lahat presyohan produkto petrolyo, presyohan panguna papliton iton apektado han nagpapadayon nga kasamo ka Middle East kundi sugad man ang serbisyohan mga ahensya itong gobyerno. Usa na hini iton Commission on Higher Education nga nadarahigan ang fuel ngan power crisis. Salit ka na kadagmitan nga nag-implementar hin 100% online classes and SHED ha mga higher education institutions bugos nga nasod. Haylarom han direktiba ni SHED Chairperson Shirley Agrupis nga nagtutugutin hulos nga flexible learning delivery modes. Pero sumala hat SHED Regional Office 8 nga nasabi nga bitad inusala naman nga temporaryo nga pamaagi agudla masiguro nga dili makompromiso kundi masustiniran ang kalidad han edukasyon habot nga hangin kakaatubang nga krisis. Now, parang may misinterpretation yung ibang mga tao doon sa announcements ni Ma'am. Hindi po. Ang sinasabi ni Ma'am, we can avail of this online schemes provided they will follow with this pertinent CMOs. And in fact, there can also be a 100% online mechanism
under ODEL, yung open distance, e-learning, etc. Combinations yan. Pero may dalapaglaro naman itong departamento ng mga eskwelahan nga diri automatiko nga ikukonsidera nga akreditado na magpapatuman hinpormal nga online distance education learning modality dara nga kinahanglan anay sundon ang mga patakaran hansyad antes makapag-implementar ang usang institusyon kundi kinahanglan anay nga magsunod ang HEIs hayra komisyon apisar hiton may ginpapadulot nga regulasyon han pamunuan sugad pananglitan ang gintatawag nga 75-25 karyog signon 75% face-to-face ngan 25% online ngan diri 100% tarihas san pag-intindihan mga estudyante. Pero ang mga pribadong eskwelahan in may da opsyon ngan diri direkta nga magsunod kumparahan paghihimuon han mga pampublikong eskwelahan ha kolehiyo. But yung mga HEIs lang that can avail this ODEL or online classes ay dapat may existing program na kayo na compliant. May COPC, tapos may accreditation, mayroong nagko-comply kayo ng mga standards. Magkaibay-ba naman ang opinyon o reaksyon han pira nga mga estudyante bahin hiningapitad han ahensya. For me, it would be an advantage for some, especially nga heat index is rising, so it would be beneficial nga maka-avoid it possible mga heat stroke, but at the same time may disadvantages or cons, which is online classes is not that effective the same way nga effective it on-site classes. Makaka-help hiya in terms of like studying kay since gihapit heat index gihapon yan na. Pero looking hit situation yat leyan at EBSU since we're preparing for SQA, I think okay gihapon niya nga online classes na la since kay more on focused kasi kami ha practices and preparation for SQA since host man it EBSU, one of the hosts. So I think okay hiya nga nga suggestion or like way para maging convenient it life it students. Kanan 50-50 po nga side since yes bagat since online class man niya bagan dirigad man niya mabugat niya diri bahiya mabugat para mga students since it gas prices nag-hike naman tapos para sa everyday tungod gyap ka mapasok ipit panahon pero at the same time liwat mga students lat makukuran lat dani pagbaro kay itiba mas prefer it face-to-face nga classes. Nga ni hakasumpay nga sumat, umabot ang 42.8 degrees Celsius ang heat index sa Tacloban City kakulog. Base ini ha monitoring han pag-asa. Sumala pag-asa nga ang maong level han kapasuin aada ha danger level din dako ang chance ni heat stroke o heat exhaustion sang naging papaghirot ang publiko. J. Barion, Arangkada, Balita. Arangkada! Halay naman nga suma, titikangan na han Eastern Visayas Medical Center kon EVMC and transplant operations pag-abot hay katulo nga hugna han tuig 2026. Pamatian naton ang report ni Sylvia Abadindo. Titikangan ng Eastern Visayas Medical Center kung EVMC and transplant operations. Pag-abot ay katulong nga hugnahan tuig 2026 matapos nga mapakyas ani ang completion ng critical infrastructure ngan pag-upgrade ang pasilidad. Gin-assess ang grupo ang DOH Technical Group nga ginpangunahan ng National Kidney and Transplant Institute kung NKTI ang kaandaman ng transplantation gamit ang risk stratification framework. End of this third quarter kay construction time, no? Hindi diri harumamay mag-transplant, madali mag-transplant kay may nakita doktor, may kapas na EVMC. Facility was not ready for that. Yan na ang EVMC nag-operate sobra pahin ira kapasidad nga nakadesenyo naman ang 629 bed capacity nga akos makaakomodar ang hospital sin maabot 1,110 nga mga pasyente. Samtang ang emergency room in may daliwat kaluagon nga 3,000 square meters nga akos liwat makaakomodar hin 250 patients para mabaton pa ang nasabi nga ayat ang hospital. Napunduhan na inhin 436 million nga proyekto ang nagagahin para ma-upgrade ang critical areas nga target matapos hakatapusan ni katulong nga hugnahan tuig 2026. So by the end of this year,
makikita natin ang 80% transformation of the critical areas. Naghahatag naman kadagmitan ng update sa EVMC. Bahay ng era transplant operations sa Kabulan, antes ig-anunsyohan pasilidad pero iton multiple organ donations ng retrieval procedure como kaparte hanirapan ng kamot nga makatalwasin kinabuhi pinaagin medical intervention sa rehiyon. Silvia Abadingo, Arangkada Balita. LPPO nakiusa naman hagidumarang nga ceremonial signing ng Declaration of Stable Internal Peace and Security hatabangon Leyte. Dunker Criques sa Katukiban. Personal nga umatender ang Provincial Director han Leyte Police Provincial Office nga Police Colonel Junicio Apas Jr. hagin dumara nga ceremonial signing of Memorandum of Understanding hapagdeklara nga stable internal peace and security status habung tuhan Tabango Leyte. Ang maumanggod nga aktibidad indako nga pitad para hamao nga bungto mahitungod nga ginpapakita hini ang paningkamot para makabot ang kahimyangan ngan mapabilin iton pag-ursahan Tabango. Tungod ang paningkamot han Philippine Army in support han PNP ngan LGU Tabango Leyte baga na kuan ini nahimugto ini nga aktibidad nga yan na insurgency pre na ang Tabango Leyte. Gintambungan gihap ang maong aktibidad ni Police Lieutenant Bardillon ngan mga tinaglawas sa tikanghan Philippine Army hapaungunan ni Brigadier General Pompeo Jason Almagro, Commander han 802nd Brigade han 8th Infantry Division, kaupod Hitabango Mayor Honorable Maria Corazon Remandaban ngan iba pa nga mga opisyalan bungto. Ang deklarasyon in mayiging giya han maong bungto nga igpabilin ang pasi orden kasugbong ang lokal nga panggobernuhan han Tabango Leyte. Kita itong nga insurgency pre na nga magre-relax na kita. So padayon lagi hapon ang aton mga pitad nga ma-maintain naton ini akwat na didihan Tabango. Coordination lagi hapon ng Army, ang LGU, nga nitami PNP, and of course ang aton mga pulog didihan Tabango Leyte. Dunker Criques, Arangkada Balita. Usa nga grass fire ang nahipatik kanina pasado alas 12 dito hamay Loyo hiton usa nga gasolinhan hamay barangay 95 kay Baang Tacloban City. Usa nga residente ang nakitahan kalayo haliwan na sabing establishmento nga amo naman dayon haiyaan na nakpaghatag pagtawag ngadto ha BFP. Nakaresponde naman dayon ang Tacloban City Fire Station pati nagihapon ang Chamber Fire Volunteers amo nga napuypuy dayon ang kalayo. Waray naman may nahisumat nga nasamaran hanasabi nga sunog ngan hapagkayanain padayon pa iton investigasyon han otoridad agud mahibaruan ang hinungdan han sunog. Arangkada Police Report. Rank 7 most wanted person na syudad han Tacloban arestado. Aditong detalye reported Dunker Criques. Usa nga tricycle driver ang arestado kagabi haginhimo nga pagserbehin warrant of arrest han elemento han Tacloban City Mobile Force Company, han Tacloban City Police Office kaupod ang City Intelligence Unit dito barangay 95 kaibaan Tacloban City. Ang akusado ingin kilala kan Nestor Pantonial, 35 anyos ngan rank 7 most wanted person ha mao nga syudad ngan may kaso nga acts of lasciviousness. Hindi nga ito ng accused in may kaso inihiya nga acts of lasciviousness. Nakadakit ini under criminal case nga gin-issue han sala ni Honorable Irene Puntejos RTC Branch 7. Ang akusado in gindara nga duha Tacloban City Police Office para han saktong disposisyon. An kada ko pinigindaray ni nga diha TCPO and adi niya aton lock-up cell yan ha TCPO nga nini nga iya kaso iton may aday ni bail nga 180,000 po. Dunker Criques, Arangkada Balita. Ngan amad to ang naging kabugusan han aton mga notisya iyan ang oras para han kadugangan nga mga impormasyon ngan magpasok nga mabalita. Bisitahala ang Facebook pages sa Arangkada Balita ng PRTV Tacloban. Pwede gahapon niyo may download ang FM radio app ha Play Store ng App Store. Makikita gihapon ang aton Arangkada Balita ha YouTube. I-search sila ang PRTV Tacloban. I-like ito nga mag-subscribe. I-click ang notification bell para han mga pinakabago nga update.
Ngan hangaran han bugos nga puwersan PRTV News Team. Ako, Hijay Barion nga mapay nga oras, hatun nga tanan.